Tikulandireni kwina kulikonse kumene mwayasa kanema wa mzati yatulukiranso programu ya Election Spotlight imene timakhala ticheza ndi adindo siyana maka pankhani andale komanso pokonzekera zisankho zimene zichitike mdziko muno mwezi wa Septemba uno. Ine ndi Crispin Dzimbiri ndithokoze nzanga Josomera amene ali pakamera komanso Kilion Masia amene ali mkozi wamkulu wa programu ino. Mlendo wathu msabata ino ndi olemekezeka Dr. Kondwani Nankhumwa amene ndi phungu wa dera la pakati m'boma la Mlanje komanso mtsogoleri wa chipani cha People's Development. Ndikulandireni olemekezeka. Zomwe kwambiri. Poyamba mwina anthu amangoziwa kuti kunjaku kuli Dr. Kondwani Nankhumwa amene ndi phungu wa dera la pakati m'boma la Mlanje. Koma background kuti muzipanga join politics anthu ena nkutheka sakudziwa. Mwina tiyambire pamenepo kuti chidwi chanu chinayamba bwanji kuti mulowe ndale. Zomwe kwambiri chifukwa cha funso labwino lomwe ndili yankhe motere mwachidule. Ineyo ninkagwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation kuyambira mchaka cha 2003. Komano sanafika kumeneko kuyambira 1999 nimagwira ntchito ku Ministry of Information ku Mlanje. Ndachita mwayi oti ndikayamba ntchito ku MPC napitadi nakamba 2003. Komano nkati mwa ulendo nthameno chipani cha DPP chitangoyamba kumene chifukwa chipani cha DPP chinamba chaka cha 2005. Okay. Abingu atachoka mu chipani cha UDF. Koma ine sinapangidwa approach 2005 yayi. Namba pangidwa approach 2007. Okay. Ndi anthu achipani cha DPP ochokera ku Mlanje Central Constituency. Nthawi ndakali ku MPC. Anthu aja anandiyendera Blantyre kandipeza nthawi anabwera ku ntchito, nthawi anabwera ku nyumba kuti ife tukoma ku mudziko anthu akufunitsitsa kuti mutayima ndende kuti ndiyime chifukwa chani. Ndamana kuti ayi dera lathu ndinotsalira kwambiri pa ntchito za chitukuko. Ndiye tikukhulupirira kuti inuyo mutakhala MP wathu MP yemwe adzayimire chipani cholamula ndikuti zayenda bwino. That was 2007. Nachanganira kumbali 2008 mambiri anthu chanabweranso. Ndokumbukira nali ndizochitika ngati IMBC makapanga cover ku Providence Secondary School. Tafika mwene kuja napeseka kuti no kumapeto kwake akuti pali anthu pa gate po akuti akufunani. Kupita ukaona napeseka kuti ndi anthu au constituency. Ndiye ndinauza kuti ndikuyankhani mapeto wake ntachilingalira kupanga concert anthu osiyana naona kuti akuno ndivomere kuti ndikayime nawo pachisankho chimenechi. Komano kuvomera kwanga kunakayikisa anthu ambiri. Chifukwa mukudziwa kuti election imafuna ndalama zambiri. So ineyo ngati munthu olemba nkhani ku Malawi Broadcasting Corporation chisankho chili chaka cha 2009. Ndalama ndi kanazitenga kuti zogwirisira ntchito. Chifukwa chonena kuti no atolankhani Malawi muno salandira ndalama zambiri. Amalandira ndalama zochepa kwambiri. Ichi chimodzi mwa zinthu zomwe zimaperekabe chikayiko pakati pa anthu ena anena kuti sizitheka akupikisana ndi akuti aja ali ndi ndalama. Aja ali ndi ndalama. Komano awa sanga pange china chilichonse sanga ndalama zake azitenga kuti.
ndimakumbukirabe tili mu ulendo omwewo nazapita ku Lilongwe nthawi ina yake ndinakumana ndi atolankhani anzanga awiri alipobe atolankhani amene okay nakumana nawo pamalo ina pa restaurant anandipeza pene pacha ndia anandifunsa kuti inuyo zona mwalimba mtima kupikisana ndi auchi kulena IMP adera ameneyo inu simukuzimvera chisoni ndalama zake muzitenga kuti zogwesa munthu ngati ameneyo nkhani yake si ndalama nkhani yake ndonena kuti no umvane ndi anthuwo kuti muyenda bwanji mupita chitsogolo aya zozo mungoona ngalazo mukana nkhala pansi unali uthenga opweteka kumano tinayenda kupita chitsogolo mpaka mpikisano unayambano wankatikati mwa chipani cha DPP icho pamene anthu akamapita kuma primary election yes tinayika Mulungu kwambiri patsogolo ndimaona choncho chifukwa kupatula ineyo tinali ndi anthu enanso atatu amene mapikisana nawo woti mapikisana nawo nthawi imene yoyo ku DPP ko ena mwa iwo anali ajonena kuti no oneka kuti ndalama ali nazo ali ndi backing iso yabwino samakhaso ku Malawi kuno amakhala ku America akabwera wana kuti komatu chipani imene chikuonekera chikufuna awa ife sangatifunepo panepo apo komano tinapita kuma primary election tapita kumene kuja zazikulu zinachitika tsiku limenelo kuti anthu osaja nagwetsa anagwa ndithu kugwa kwakenso kuchititsa manyazi kuti landslide kwa anthu omwe amayerekezera kuti awa ndi omwe atakapambana chifukwa tikapita kuchisankho nthawi zambiri mmadziwa kuti anthu ataona kale kuti no I think background imene palili background awa atakawine ndi awa komano kunachitika zopsa muholo ija yapa chisitu Catholic chilali chali chaka yone jamwe munachitikira zonse amene amanenedwawo amatamidwawo anakagwira mmene anapeza mavoti awiri eneni ndiye nthawi imeneyo atakonzekerato anabweresa bandi kuti akatuluka mmenemo ndi chipambano ndi azikubwerera kuti aimbe akatero amabacha koma chomwe chinachitika tatuluka mmenemo napeza kuti abandi aja athawa abacha aja athawa akuperekeza ine ndikumapita nani kunyumba chomwe chinachitika ndi chimene chocho so ulendo unayamba utamba ulendo unali ulendo ovuta maninga limene amaganiziranso anthu ena aja kuti mukapikana ndi auchi ulendo unali ovuta kuvuta kwake kwambiri unali kunena kuti inali kampeni yake ya ndewu inali kampeni yake ya violence zimati tikatipange misonkhano kudera kuja sizimatheka ena makuchingirana amachinga kugenda mwina tikupita ku msonkhano kuja ngopeza kuti ayimisa chilole mopinga sanse ngarapanga block kuti tisaduse chani zambiri zinakhala zikuchitika koma Mulungu analithandizira kufika siku la chisankho komanso ndikuwuza ni choncho nena kuti ngakhale ndimayimira chipani cha DPP ichi palienanso ku DPP nkhale na janina agwesa komano ena akuluakulu ena mati ayo ngati khale ndi candidate uyu sakuti pasabe chilimbikiso yayi amene sawina yayi ku DPP komweko mpaka anakira nkale jaja anagwaja kuti akaime independent supported by
chipani by chipani ena akuchipani ndizeze mapeza kuti munthu wa independent aini material yambiri yogawa ya chipani cha DPP kuposa munthu wake akuchemera chipani ndimene zinakhalira so ulendo ngati pene unakhala choncho mpaka tinapita ukavota munthu wese amapasidwa mpata sindi mapasidwa mpata napambana aja ine ndikukumbukira napeza mavoti 11,000 okay nthawi imene yoyo omwe anali eno ake a constituency anapeza mavoti 900 oh 11,000 against 900 and amene ndo anali number 2 opeza 900 oho zatero usiku omwewo kuti alengeza zotsatira ziti ndipo mwina andira phone koyambirira kwenikweni kwa president wa DPP yemwe anayesana atawina landslide siku limenelo Professor Bingwa Mutharika nankhumwa zatheka bwanji ama speechless then kuda bwanji no ndili ndi ma intelligence reports pa desk panga samakupasani mpata wina uliwonse endi zoti bukhoza kupambana ayi panalibe kunalibe ndifa kumuna anango ndi taya uko ngokhala malingi chifuano nthawi zambiriso mtsogoleri amalandiranso akapanga ma action amatengera ma report omwe akulandira kuchokera akuti anthu apanga survey chani koma ndenauza kuti mwina anali ma survey a intelligence koma survey ya intelligence ndi survey ya munthu koma ilipo survey ikulu yomwe amapanga ni mwa wake mo zachitika ndi zimenezi chabonde ubwere kuno mawa okay chifukwa munthu yemwe wamugwesa uchi ine sinamufuna iya okay napita sinazo chichitiri kachitike nchati napita ndi ankolo wanga okay wati malemu ajintengo napita nakapeza abingu kusanjika ali kusanjika okay ndia anatulutsa mdraw mwawo maki agali moto asakutali chifukwa pazomwe wachita ndikuti zikomo kwambiri gali moto iyi uzikayendera si gali moto ya chipani gali moto yako ya personal ngati mphaso unosopana ngati mphaso ngati ufuna ukayisintha ukapanga chani zikakhandini kumene okay ndimene tu ulendo wanga unayambira na pandale mwina kwayankha funso lanu ndali yankha mwina mwindite pamwina ndirekeze kai pamenepo unali ulendo ovuta ma primaries mwapambana zisankho mwapambana though kuti anthu enano samakhutirabe kuti inuyo ndame muchiyimire chipani and mwakhala member wa chipani cha DPP kwa zaka zochuluka kufikira last year pameneno tinaona kuti pena pake sipakuchita bwino pakaso kuti munatuluka mu chipani cha DPP chimachitika ndi chani kumene kuchako kuti mufike mpaka napotuluka mu chipani chimenechi choti mwina mwavutika nacho kuti mukhale membala wake kufikira no pano mene tikunena kuti ndino mtsogoleri wa chipani cha PDP ndikukonzene pang'ono sinatuluke mu chipani cha DPP anakuchosani okay because kulibe marecord ena aliwonse onetsa kuti ndinachita kuchoka okay koma anachita kundichotsa ine ndi azinzanga chifukwa chonena kuti chitachitika chisankho cha 2020 a president a DPP ananena kuti ineyo basi ndatere mudathana nazo yambani kupanga zina yambani anyamata kuthamanga fine sinzaimaso 2020 imeneyo ndugane ndikupita chama 2021 ngati 2022 a president anatiita naso kunyumba kwawo anthu muti muone kuti ndife ma candidate nalipa anthu 6 okay ndikuti pangaso encourage kuti akulu kathapangeni okay ile sintani sindimaso sindimaso ya komano all of a sudden unapezeka kuti no kukwela kuti kulima
ma U10 oti akufuna kusoyiwa kuti atani apitirize aibenso abwererenso. So koma mene zimachitikira panalibe detailed information yonena kuti kodi mene anatiitanira saka nangotiitana sona kuti ndasintha maganizo zimangomveka apo ndi apo apo ndi apo mapeto ake azizanga ena anamba kupanga mantha omwe timati tikapikisana nawaja mabwerera mbuyo koma ineyo ine nabado panda mantha. Okay. Ine sinema wa muntu. Oho. Mwa mulungu basi. Okay. Ndiye ineyo napitiriza. Kuna kuti ine ndikapikisana nawo. Ali yese mwata bwereyo. Tikapikisana. Kaya ndotani, kaya ndoneka bwanji, kaya ndwantali wamfupi tikapikisana. Komanso chomwe china mwina mwake chomwe nachita pa Chingereza mati adding salt to the injured. Kuti chilonda chilipo kale ndo kutiraponso mchere. Ndi manene makonda nena kuti ina paine magwesa akulu okha. Referring zimene zinachitika zinachitika mbuyo msopano. Okay. Osati constituency kokha. Fa nkhani ya ine pandale ndi aitali. Okay. Ngakhale tikapita kuchipani komweko. Okay. Chifukwa titalowa chifukwa chaka cha 2018 chipani cha DPP chinapita ku convention. Nani nakuta apa ndifuna mpando wa vice president wa ku South. Okay. Panayo so akulu so pene popo. Anthu ena amene mapikisana nawo. Amaina awonso mchipani. Ndipo maina yake akulu. Okay. Osea they were flawed. Ndeno ku yangana chimene chija cha ku constituency. Ndikuzaona so mitumbira ina yakulu ili hapa. Magwesaso hapa. Ndiye anthu ajakati akunena so kuti amathana ndi akulu amagwesa akulu ndiye kuti ndiye ukakamilaso hapa. So tipanga chani. So kunamba kukonzedwa njira. Lona kuti uyu tingothana naye. Kuthana naye kwa kotani amene achoke mchipani. Okay. Zimachita kuoneka kuti apa kusogoloko azatichosa ndi ploti. Wapeke nkhani zambiri akugwirizana ndi Malawi Congress Party. Kanali leader of opposition some other point. Asakugwira ntchito bwino ngati leader of opposition. Yani zambiri kwa wenebe ndinachiona unena kuti awa akupita pena pake andi chinthu chatatan chizachitikadi. Ndiye kenako anazatichosa. Okay. Anatichosa ndiona anangati pange bwanji. Chaka chatha chimene cha mwezi wa January. Pange bwanji. Said that tisachite challenge the expansion TN tingoenda kitsogolo komano pano pati mvetsereka kwa anthu. Okay. Bya patuza kuti chani. So nandira ma phone calls ambiri. Ena mati ai mungokhala ngati munthu wa independent ena mwambisa chipani ena yai mulowe chipani china nthu zake zinali ngati ziti zimene zozo komano komwe kunalemerera kwambiri ndikuyambitsa chipaniko. Okay. Ndinakhala pansi ndikupeza njira yolembetsera chipani. Tinayenda dziko lonse la Malawi ndikuuza na dzimbiri kulembetsa chipani si ntchito yamasewera. Okay. Ni ntchito yayikulu, ni ntchito yovuta. Chifukwa choti kuti maboma osali Malawi muno kumeneka kuti ukafikeko. Amakupasa mafomu kwa registrar koji. Okay. Ndio makafika maboma onse. Ndio manager umakapeza anthu 100 paboma nina Lady Rose. Anthu 100. Boma nina Lady Rose. Asaine fomu ija aike ID card yao. Ngati mamemba amene osopana. Okay. So tunaenda chokera kuchitipa ukafika kunsanje. Kupeza anthu. Andi anthu amadira ndira bwino. Kwambiri. Okay. Ifake sitina chedwe kweni ino anthu tamatha kukhala zaka olofolo chipani asana chilembe. Koma ifeyo kuchosera mu January process ndikumbukira inayamba kumapeto kwa February.
February pofika pa 26 April ndio mama tipasa certificate achivomereza kuti ayi chindi chipani mmene mutu sikuti mapanga kwa register political parties kokaya maso mayeneka mupite ku National Planning Commission mukapange present manifesto yanu ali manifesto yanu yonse igwirizane ndi agenda 2063 masomphenya aziko nde kumene kuja amakupasa certificate ngati certificate sina tuluke ku National Planning Commission kuja ndiye kuti ukuso registrar of political parties sakupasa china chilichonse then ndi ntchito yayikulu makapasi ma technocrats kutani kuti chinthu chiyende bwino ndi mmene zinthu zinayendera kuti mpaka tinakhazikitsa chipani cha PDP chomwe tikuchikamba tsiku lalo. Mukachiona chipani chanu cha PDP mmene zikukhalira pa ground pano, are you regretting kuti mwina munapanga phuma kuchoka ku DPP kapena mumatha kumayona vision kuti chipani ichi ndithu siku lina lake chizachita bwino ndi kulamulira ziko? Palibe kupanga regret komanso palibe kupanga phuma ndangofotokozerani mmene tikuyendera kuchoka nthawi imene yomwe tinachosana chipani kufika panopo. Komanso mukachitenga chipani mmene chilili ndi chipani chija chomwe chimakhulupirira kusayankhula kwambiri koma kuchita zinthu pa ground. Sitimakhulupirira komano tipitirowe pa ground tirowe pansi tikagwire ntchito kuti mapeto ake anthu azione kuti no ntchito zija zili bwanji zikuyenda bwanji. Ndikukupatsani chitsanzo sabata yapitayi mwina munaona tikapanga misonkhano itatu kumulanje Bale, kumulanje Southwest, kulutchenza pongo yamba chabe anthu amene chatina kumana nawo aja sono jononka nsonkhano ongoita na munthu aliyense yayi kuti makumana ni ma structures athu ma area yomwe tinakhazikisa mamemba zake oti tinachita kuwalemba kuti awa ngathu awa ndi athu iye chasiya chipande pande yayi eti ndiye niyeni lona kuti awa ndi athu awa ndomwe ali pa mapepa pathu moti anthu onse amene amabwera m'misonkhano imeneja makhala kuti ndi ana anu inuyo ayeniyeni fatina auza masogoleri athu kuti mukalembe ma area anthu mukaike pa area maso pa form ya chipani mukaikepo yekhayo yemwe ali ndi chovotera munthu atalibe chovotera musamulembe panepo chifukwa atitayisa nthawi chifukwa noti kukamba za chisankho ndino ukumapezeka kuti mu constituency yote mwina analembesa anthu 30,000 tingoyerekeza ino ndikumapeza mu 25,000 mukapanga adi apo nditi panepo zinthu zili bwino zikumatheka zimenezo zikumatheka zikuchitika anthu zikuchitika dziko lonse la Malawi olo lidali lero pano la TNTPite kaya ndi ku Nchinji next week ndikhala ndili ku Nchinji mukaonanso zikakhala chimodzimodzi likalero ndikuira wa Mangochi zikakhala chimodzimodzi akamati akapanga anthu aja ndikutipasira data ija data ija kufika pa desk pangona kuti oye izi ndizona auze ndikubwera tsiku lakuti anthu aja kumabweradi mmene no zinthu zili amangouzana somuli pa form apa abwerani ndikatero ndikuti zinthu zikuyenda bwino chifukwa chake ndikukamba chifukwa chani chifukwa nakuti no anthu mana katangokhala chete kunali kuyankhula kosiyana-siyana mu November mu chamu December mu PDP inatha ina matero si yakuchipinda singatenge ntunda akutha kwa shasha kumeneko wena matero tinakuuzani ife ndi mata awa sakuziwa awa ndiana pandale angodikira aone kuti kodi chitachitike mdziko muno ndi chani so mukatifunsa PDP ilipo PDP chipani cha mphamvu bobo nalilose Sanje Karonga Chitipa Likoma Nkhotakota kafiwa ku Nchinji ndi chipani cha mphamvu ndi chipani chomwe chili ndi anthu ndipo chipani ichi ife tikukhulupirira kuti ambuye akatisunga ndi moyo zazikulu zichitika pa 16 September ndifanya chani anthu akumakukondani chotere mukaziyang'ana inuyo ngati eno akachipani
ine ndimaona ngati wani ndi chisomo cha Mulungu komanso mwina kukhala bwino ndi anthu chifukwa ndimakakamira kwambiri kuti no ndi Mulungu chifukwa cha mmene tayenda zimachita kuoneka kuti izizi uyuyu si munthu yayi si ine mwenda panga ichi pena soyeka kumachita kuzidabwa kuti kuli ndi zili chonchi inu nditafika ku Mulanje Southwest ine ndimafuna kubwerera ndikuyandikira pene pachi machita kudabwa kuti kodi anthu awudikira ine ndati amwina chimene icha kupita ino kubale kwantiza mmene kunali anthu ochuluka zedi machita soti zimene zizi ndiye ziti nkhani yayikulu imakhala kuti no mwina mwake anthu amakhala ndi chikhulupiriro pa zomwe mwina zachita ndapangako mdziko muno nthawi imwe ndinali nduna komanso mwina zachitika kudera kwathu anthu amafuna zimene zija kuti awa mwina atazatitsogolera kwathuso mwina atha kuzatipanga zimenezi zitha kuzakhala chonchi ndimakhulupirira chonchi koma zonsezo zimatheka chifukwa Mulungu amakhala patsogolo chifukwa manthu omwe ndakhala manthu nangapo nali kuyambira penipeni nthawi ya bingu anandisankha kukhala Deputy Minister for Foreign Affairs and International Cooperation. Then he died, may he so rest in peace. Kenako nachoka Mboma nabwereraso Mboma nasankhidwa Minister of Information, Tourism and Culture. Kuchoka kumene kucha napitaso Ministry of Local Government. Kuchoka ku Local Government napita ku Agriculture, Minister of Agriculture. Kuchoka ku Agriculture nakhala Minister of Foreign Affairs and International Cooperation. Mpaka pamene nthawi imwe timatuluka Mboma chaka cha 2020. Mukaona maudindo osiyo kukhala phungu wadera la Mulanje Central komanso kuyenda maunduna osiyana-siyana amene mwagwiramo tinene kuti akuthandizirani bwanji pa nkhani yokhuzana ndi usogoleri nonso pano pofikira pano? Zandithandiza kwambiri makamaka ku nduna ndimaona ndikazipanga evaluate ndimaziona kuti mene nali ku Ministry of Local Government chifukwa imene ndi ministry umapanga deal ndi anthu eni akumudzi eni wake dzikoli omwe ali kumudzi munthawi imene ija andimene just nakhala nthawi itali zimaoneka kuti napanga mabale abwino ndi anthu palibe boma linalililonse mboma linalililonse omwe anganene kuti anakuma kuno sanafikeko sitikwaziwa ayi munayenda ndi chifukwa chake ndimaseka siku nakunena tikupanga meeting yathu yachipani tikuyamba kumene asogolera chipani akapita akanena kuti tikufuna tabwera ndi chipani cha PDP eti chomwe ndi chanyuwani anthu aja amati chimenechi ndiye chiti eti imene chizimakhalira chinthu chikamamba kumene koma kana kuti chipani ndi chanankhumwa amene tikwaziwa amenewo zinalo samaziwa bwino samalizindikira koma mwini wakeyo ndi amazindikiridwa amene ali alipo amene aja kuno anabwera kuno anatipangira zakuti anabwera chonde makalimbikisa so zimene chino chomwe mwina mwake chinadzalika kwambiri pakati pa Malawi chomwe mwina chatifikitsa kuti tifike pano tsiku la lero. Tikupita kuzisankho ndi kwakha kuchitika zambiri mdziko mwathu muno nkhani ya process ya kalembera wazisankho anapanga ku NLB ndi ameki kuti ameneno akalembese mukaundula kuti azaponye voti akhali kuti ndi chiphaso cha unzika ena manena kuti yayi mavoti achaka chino tisagwise ntchito cha unzika pa zifukwa zina
what's your stand? Ndikoyenera kunena kuti amene akavoti akhale kuti andi chiphaso chaunzika chicha kapena tipange imene timapanga mbuyo musemu? Ndimafuna nene chonje kuti malamulo ngati amene aja akamakhala kuti no akubwera. Sikuti amangobwera pambalambanda kungobwera ngati agwa kumwamba ya. Anthu amakhala akambirana makamaka aphungwa nyumba ya malamulo. Okay. Kusonyeza kuti ichi chomwe chinachitikachi aphungwa nyumba ya malamulo mwana akambirana mu parliament. Ndikuchivomereza kuphatikiza pa aphungwa boma ndotsutsa boma. Okay. Komano for whatever reason timana kuti muna politics is dynamic. Anthu akamaitsutsa system kumakhali mwina mwake patsogolopo ayunika kuti system mwina tinapanga zolakwika sineneka kuivomereza imene jano ndi mafuna kuti nkhaniyo ibwerereso parliament iko chikakonzedwe. Komano kuti muamvesere electoral commission akamakufotokozera Justice Annabel Ntalimanya chairperson akamafotokoza kuti izizo muzomwe tikupangazi sitikuphwanya lamulo lililonse. Okay. In fact kutsatiraso malamulo. So ngati mufuna kuti tisinthe ife inunso pitani ku parliament mukati sinthire ife tizatenga chomwe chikatani chikapangidwe ku parliament chikapangidwe kumene kokocho. Ndi chifukwa chake nthawi zina timanena kuti no tisamaonetse ngati anthu ama double standards pena pake komano anthu tiziyapasa mwayi oti achifotokoze kuti kodi chinthu chinabwera bwanji. Tisamapangidwe potero ngati kuti chinthu chinangobwera kungogwa kuchokera kumwamba pena kwango chibweresa ayi system yakavotedwe kuti anthu azayuza makhadi chani imene ija inachita kuvomerezedwa nyumba ya malamulo. Moti mwino mugwirizana nayo kwathunthu system ndikugwirizana nayo komanso ndikukhulupirira kuti iwonso pomwe akutsutsawo akugwirizana nawo. Okay. Koma mukamvesera anthu aja sikuti kwenikweni kudana ndi system iyayi. Okay. Kuona kudana kuti ndi company yomwe no inapangidwa procure ndi amake amati systematic. Yes. Akudana ndi company yo kuti ya company imeneyi simukaneneka kuitenga iya. Mukanatenga company ina. So my issues are procurement. Kuti mumvesere anthu aja sakudana kwenikweni ndi chaunzika ayi koma kuloza company nakuti company akuti kaena inaononga zisankho zakuti inaononga zisankho ka ino mmachimva bwanji ino kuchipani kwanuku kuti isinthidwe imeneyo kapena no ipitirire mulibe nayo mangawa. Nkhani za malamulo mitsadzimbiri ndizovuta. Akamafotokoza eno ake ameke kuti afike pa company imene yoyo zomwe zinachitika kuti tinatsatira ma procurement laws amalawi munomo PPDA chani kuti matani mukaonadi mukachita cheka kokakupasani kumaona kuti ndizonadi anatsatidwa lamulo ndawo kwaibweza sonkhani chona tsono ipane papa tinalakwisa pati kuti mwina tinangotenga company kuwetenga kati anthumba kupeza kuti so zikuonekaso kuti ayi. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti mene ndikuonera ine mwina company yo ndi mene imagwirira ntchito akuti maiko ena amalawi ena sali nayo comfortable. Kuti zisankho zakuti zinasokonekera ndionena kuti mwina mwake nzomwe zikuwapasa mantha anthu ena kuti konoko soto mwina zachitika zimenezi. Komano zomweno zikuchitika zija it's not necessarily against the law. Ikanakhala kuti ndi chinthu china chake chonena kuti no chili against the law anthu amatha kupita ku court. Komanso ndikumbukira panali anthu ena achi anapita ku court masiku apitawo. Nkhani sinali ya procurement. Kuti no mwina procurement procedures sinaende bwino ayi. Koma nkhani naliona kuti akudana ndi company iyi. Ndiye ineyo sininganene kuti kwa ine sande company ndio ipa kapena ndi yabwino
that is not up to me Okay. to say chifukwa tikhoza kuyankhula zinthu zina zomweso zikhoza kungonongaso mbiri za anthu ena. Tikamayankhula malo ngati apa timene tizikhala very careful. Ndithu Kuli 50+1 anthu ndi amenewo mukumaona mukayitanisa nsonkhano akumabwera koma anthu amanena kuti no ndale za kumalawi kuno nzopusisa anthu amakhoza kubwera ndithu komano pamawa kuti tikaponye voti imakhala yochokera mu mtima voti ndi mu mtima voti ndi achinsisi matha kumaona kunena kuti 50+1 muzayikwanisa mkuzawina ndithu masankho ife tikuyikwanitsa ndipo musatiderere musakayikeso olopang'ono 50+1 menja tithaso kudutsa 50+1 pamanenedwa as PDP chifukwa chonena kuti chifukwa cha ma structures tikunenawo chifukwa cha mfundo zomwe tili nazo zomweno tikuuza ma structures athu ndi pamene paja tidutsapo ndipo ino ndikutsimikizireni kuti people should not be surprised if PDP comes to government. Chomwe chichitika nachi anthu akamayankhula zazipani malawi muno ena amayankhula kwambiri za MCP DPP kuti ndomwe ati azapikisane kwambiri amatero ena kuti anapanga masave zizakhala chonchi zizayenda chonchi komano zimene zija zimakhalanso ndi malekezero ake zimakhala ndi mapeto ake kumanena kuti DPP inali mboma anthu anayichosa mboma ino ndine amene amayichosa tinalipo tsiku limene linavutira nthawi imene ija aliyense amaona president amatha kusintha njira kuthawa kupita kuzungulira kwina kwake kuti at least akangofikira kuti no akadusa kuseri kwa gate kuti walowa nyumba zimachitika zimene anthu amene amachita zimene zija 4 years ago anali ndi zifukwa zilichotsera DPP pampando tisiye nkhani imene tibwere ukuku awa atonse awa aimusipia nawonso alowa mboma anthu panopa akuvutika kuvutika kwambiri mavuto alipo ambiri malawi muno njala kukwera kwa zinthu mafuta agalimoto kusowa magesi chani ndiye awonso ni mavuto awo ndiye ndizona kunena kuti no anthu DPP jana isiya paja mavuto ameneyo khala pati akuti malawi saiwa amachedwa sachedwa kuiwa komano ine ndikukhulupirira kuti amalawi ambiri akonabe kuti DPP apo MCP apo tikatengaso DPP mene lilimu kisa kumanaso ni mavuto omwe aja chifukwa anthu omwe aja omweno anthu ankadana nawo mu DPP aja alipo betu mu DPP aja adakali komweko ndomwe anatengaso maudindo akuluakulu chifukwa nthawi imene jangati anthu amapanga zionetsero amati tikupanga zionetsero chifukwa chawo awachoke sitikuwafuna chifukwa apanga zakuti ndi anthu amene ajakhazikaso kumene kuja panopa akuvala ano chikopa cha nkhosa sopano akusiya chikopa chawo chenicheni ino ngati pali munthu ochenjera kwambiri malawi kuno ndine malawi wakumudzi amazindikira zomwe zikuchitika amaona zomwe zikuchitika amadziwa kuti awa bolako awa ndino ine ndikuona kuti no malawi kuno anthu angofuna a new leadership altogether, not a recycled leadership. Anthu afuna kusintha kuti mwina chipani china chibwerepo usogolero wina ubwerepo omwina kukhulupirira kuti utha kuzathandiza. Ndi mafusafuso limene la 50+1 chifukwa china kuti no anthu ena pansipa kumanena ngati kuti pali kuthekera kuna kuti chipani chanu chikhoza kuchita mgwirizano ndi chipani china more especially cha Malawi Congress. How true is this? Nkhani imene tayimva kambirimbiri ndakufotokozeraniso kuti
amanena kuti amagwirizana ndi Japan cha Malawi Congress koma kuti muone mfumu mutha kundifunsa kuti chinachitika ndi chani. Ine ndimakonda kukhala limodzi ndi anthu mwamtendere regardless of political affiliation. Kumalawi kuno akuti kuti munthu uoneke kuti ukudziwa ndale kuti mutukwana wa Japan uyo umunyozi wa Japan uyo ntomwe sindipanga nawo ndipo sindzapanga. Okay. Ngakhale atsogoleri even a DPP omwe ali pano sindinganyoza. Okay. Kano ine ndimakhulupirira kusiyana maganizo ndi munthu pa mfundo chabe ama ideologies. Osati kweni nkhani ya heart rate. Ayi. Okay. Ndino tikafika pena pake ndikumayankhula losanyoza munthu. Timakhala ma question mark. Kuta basa bana bajande mkanati kita take advantage ndikwanyoza akuti aje. Ndikwanyoza akuti aje. Ndebanda inayo singatani singakwanitse. Ndikumbukira pana nsonkhano wake ili kuti bibi unagirikira banjamba. Okay. Wa president. Atsogoleri anayisetsa kutsuka nkamwa. Okay. Kuchula mayina anthu. Munyoza anthu omwe amayankhula mwina before ineyo. Okay. Pansipa. Kumeneko kunali kukonzekeresa kuti oyankhulaso wina aliyesata bwere pamwamba azonjezeraso nayi moto. Pamenepo. So ine ndona izi zikukanika. So napalamula pasonkhano menewo. Mnapalamula. Ku Chipani changa. Simunapange zofana ndi anzanu. Sinapange ya. Oho. I was reprimanded kwambiri. Okay. Ifata time amenewo yanani kuti apapa simukunena kuti tikuchita celebrate. Kuti tawina 2019 wena. Wanaona nga ine mene ndikuonera. Ngati Chipani. Tisanambe kuyankhula zonse. Tikanakhala pansi. Tigwade pansi kaya tipemphere timuyamike Mulungu. Olokani tsiku lina kupeza tsiku limodzi tipite ku phiri tikapemphere kuti tipange 45 tichilimbikitsa tichikhazikitse chipambano. Chifukwa otherwise tsogoloko ndikuona kuti kuli ndima zinthu sizikuoneka bwino. Onena ino. Ineyo. Oho. Ndimalimbikitsa anthu kupemphera. Malimbikitsa anthu kuti mukina chomwe tingachite Mulungu akhale patsogolo. Tina ndinankhusa ndi chani mayona margin. Oho. Divi ina ni margin yochepa kwambiri. Oho. Era nthawi nja 500,000 votes kandi 400,000 votes. Oho. Pene paja margin ikachepa chonchija anthu ena amatha kulowapo. Ndipaja analowapo ndikupeza zifukwa ndikupita ku court. Akoti ndikuzayichotsa DPP pampando. Kozana zija anthu ena sana khale nazo bwino. Koma inu munali mutaziona patali. Ndaziona unati paja palakwika. Paja palakwika. Cholakwika chonde machidziwa. Chifukwa ndesana khale Vice President of South nakhala so National Director of Elections. Okay. Mu Chipanichi. Oho. Kuyambira 2013. Nali mpaka 2018. Naka pomwe makhala Vice President nakhala National Director of Elections. Ndemasankho aja kama chitika kuwerengera kwake ndimakudziwa bwino bwino kuti apa zaenda chonchi apa zakhala chonchi malinga ndi ukadaulo omwe ulipo pa nkhani ya chisankho. Is it the reason why mwina chose Chombankhanga kuti ekhale ngati icon ya Chipani chanu? Mumatha kuona patali inuyo chifukwa chake munasankha Chombankhanga chicha? Panalibe chifukwa choti is connected to that. Timaona patali. Ndimaona ngati kuti mwina mmene mwanenera kuti mnayona margin nkuona kusogolo kuti mwina zikhozo zachitika chifukwa chake potakhala pasi munati Chipani changachi mwina chizipangidwa represent ndi logo ya Chombankhanga. Koma chifukwa chisana chimenecho. Okay. Nicho chinangobwera kuti no chikhale Chombankhanga. Okay. Basi koma kuti no timaona patali chani chifukwa kuona patali ngati munthu umaona patali ngati mene mukambira za Chombankhanga amatha kukunena ndi anthu. Okay. Kuti ajamaona patali. Koma sungazike weka kuti ina ndine wanzeru
ndimaona patali ndimapanga bwanji komano nachitenga chiwomba nkhanga chija makamaka kumbali yake inali yolimbikira. Okay. Yolimbikira ntchito. Tinatenga chiwomba nkhanga chija mu Bible pa Isaiah chapter 40. Amakamba za chiwomba nkhanga mene chimapangira sichitopa sichitani. So tunaona kuti no muna mwakeswa ifeyo pamene mfundo zathu zina nzota azilimbikira. Nayo chimalimbikira chiwomba nkhanga. Chiwomba nkhanga sichija zakufa zoka. Chimafuna icho chipite chokha chikape. Chije koma kupeza mbuzi itafa popo chiwomba nkhanga sichijompa. Mafuna icho ngati chikufuna kuti chiyensomba siku limene. Chikagwira chokha. Chikalowa madzi. That's hard working. Okay. Osati kuja zokha ngati khwangwala. Ndiziti zimene mmati mukakhala ndikumaziona kuziko kuti anthu akazati khulupirira ndikuti pa sampando pa 16 September pano. Easy ndi zimene ndizathamangire kuzikonza nziko mu. Ndikuyankhani mwa chidule. Okay. Chifukwa chonena kuti manifesto azipani sanatuluke. Okay. Nde munthawi ngati ino kuzera ma program ngati awa, program ngati yanu yokhuza chisankho. Aliyese amakhala akuonera wazipani zinaso. Yes. Yemwe yeso sanakonzekeso. Okay. Ndeno akangochimva pano chinthucho mukhamatusa chinsisi achitenga chimene chathamanga nacho atenga kuti lupo yathu ikhale. Okay. Ifeso tichitenge chimenechi tichiponye manifesto mwathu tikaipange launch nsanga manifesto before you all. Okay. Kuti ife tisaoneke ngati makope kati. Okay. Komano mfundo zilipo. Nkhani yoyambirira ndi nkhani ya chitukuko. Okay. Makamaka chitukuko cha misewu. Tikabwera ku chitukuko chifukwa mukapita ku China nali dziko losauka kwambiri mina so Malawi inaliko bwino. Komano atakhala pansi anati kodi kuti ziyende bwino tipange chani. Ndeno anabweresa misewu anakonza kuti chaka ichi ara zakaizi tingopanga misewu. Okay. Kuti anthu aziyenda musavuta. Kuti anthu azisakwenda musewu ndikukapeza katundu wao pa mtengo wabwino kagulisa pa mtengo wabwino. For road network good road network imathandiza kwambiri kuti katundu azikhala ochipa. Kana chiwiri ndi chakudya chokwanira. Ino mukudziwa kuti ku Malawi kuno kwambiri anthu ngati akuvutika chifukwa cha chakudya. Pa chakudya chichi ndi chomwe chimathandiza kuti katundu akwere kapena katundu atsike. Ngati ziko momwe chakudya chambiri inflation imakhaso yotsika. Fa anthu akutali ndi chakudya chabwino chakudya chokwanira. Lefe ndi mfundo zomwe tizilengeze masiku akubwerawa. Tikamaza chila launch manifesto yathu yomwe anthu azaone kuti kuli chakudya chokwanira chikhalepo tipange izo. Ndikuuzeni kweni kunena kuti no khani ngati ya fertilizer subsidy yomwe anayamba bingu. Panopa imeneja yagwa, imeneja yalipereka. Yalipereka anthu ayilephera. Okay. Mwina akanayikwanisa ni mwanake bingu yo ngati analipo. So ife tikubwera ndi plan ina, plan B. Simupitiriza ya subsidy? Kweni zikhala ya subsidy yo. Okay. Komano ikhayofananirako. Okay. Ikhayofananirako chifukwa pale anthu ena ovutika. But you cannot run away from a subsidy. Nkhale maiko olemera. Amakhapo anthu ena ovutika ka subsidy kamakhala. Okay. Makapangidwa ka subsidy tikukadziwa mapangidwe wake. Chifukwa kafukufuku omwe anachitika ine ndili Minister of Agriculture anaonesa kuti fertilizer amalandiridwa wa subsidy uja amene uja chomwe chimachitika yemwe amalowa pa nthaka ndi 30%. Okay. 70% salowa pa nthaka apa iye. Amayenda njira zina. Amayenda njira zina, amagulisidwa muna kunja kwa dziko lino. Panali nkhani jama kuponi nthawi ina. Panali makampani na Malawi muno makuponi jakangotuluka. Amapita kugula makuponi aja kwa alimi aja. Iyo ndio akamugule akampani aja ndikumagulisa iwo
ndikuti akatero pantengokwera kumasagulisa mwina kwa anthu ama estate afoja anthu otani so anthu aja omweno amati akalandira subsidy aja 30% off ndomwe amatiradi nthaka yawo ndipake njala sikutha bene bingu amayambisa fertilizer subsidy amakhulupirira nkhani ya graduation kuti ngati anthu 1 million chaka chino alandira fertilizer ndikulima ndikupeza chakudya chokwanira ndiye kuti anthu aja apanga graduate chaka chamawa sazafunaso subsidy zimene amafuna kuti bingu iyende ndimene ifamanira kuti no anthu aja ndiye kuti no omwe sanapindule atazapindulira ndi anthu amene aja chaka chamawa omwe uyu wagulako zomwe anakolola zambiri zija wagulako fertilizer payekha waikapo matumba ake achimanga ali apo akudya so imene ndofuna kuipanga redesign kuipanga redesign munjira yake ndeno komano tizapanga redesign bwanji ndifandana kuti sitingai nene pano anthu ena apezerapo kuopa my last question ndionena kuti misonkhano yanu imene mwakha muchitisa takusatani muli zinthu zina zimene mwakha mupanga mmenemo enafe nkumachita jenkha kuti zinthu izi zifunika ndalama izi koma kumaonekabe kuti simukututumuka yayi chipani chanu kuchokera pa should be pa 9 June pamene munachikhazikisa kufika pano is almost 7 months ndalama muzitenga kuti zopangira misonkhano komanso zithandizo zimene mukumapereka m'madera osiyana-siyana amene mukuyenda chipanichi mmene ndanenera cha Crispin nchonena kuti chili ndi asogoleri chili ndi mamembala dziko lonse la Malawi ndiye tichinenabe kaya anthu ena achibera kaya chikhala bwanji komano tili ndi ma mobile money code both Airtel and TNM kwa kuna kule anthu ambiri komwe amachithandiza with as little as 2,000 kwa wina per month wina nakuti 2,000 ndaponya wina 5,000 ndaponya now tinangona kuti chipanichi chilekeza chili ndi anthu mamemba okwana 1 million wina lesa aziponyako 1,000 kwacha anthu 1 million aja pamwezi ndi pamwezi mupanga ndalama zingati mupeza kuti ndi ndalama zochuluka zomwe zimathandizira kuyendetsa ntchito za chipanichi muchiona amene chirayendere posachedwa apa ndipo muti muzachione kuti apa pasi chinatuluke kwenikweni muchiona apa akuchitika tikhoza kunena kuti masewera chabe testing ena mati materials tili kumapeto mwezi uno tili ndi central committee yathu NGC kumananso tifani makhulupirira kuti chipani is a collective responsibility zangoti president apanga ichi paoka president asankha akuti paoka khale akuti makhala kuti no collective vision then from that meeting from those two meetings ya central committee ndi NGC ndiyo mweno chipani chitatuluke bwino kuti no anthu achione pa ground pakuti kani chipani chichandichi nimafuna muyangane kamera iyo munene mawanu series komano mu program ino komano mawa amenewo akhali okhuzana ndi sogolo la chipani cha PDP pamene tikupita ku zisankho za 2025 mu September zikomo kwambiri ndinene kuti no ndiatsimikizira Malawi kuti no chipani cha PDP kinabwera kudzakhala chipani cha PDP kinabwera kuti chidzaombola Malawi komanso chipani cha PDP ndiatsimikizira Malawi kuti no chikupita ali kuchisankho koma pamene chikupita kuchisankho chikupita pachoka sichikuphatikizana ndi munthu wina aliyense anena adzimbiri apa kuti ena kuti ayi mupanga mugwirizana ndi chipani china cha Malawi Congress Party manje ndizabu ndibodza lenileni komanso ena ngati lero lomwe ndinakumana ndi anthu ena anachoka chauko kukambenje ena anachoka kumulomba anabwera kuno anthu apali pakalikiri kumene kupanga mairiya ndi wina kwathamangira kuti ayi musapangetu chipani cha PDP
panopa chinagwirizana ndi DPP ndino mairi yamapanga Mungu apitisa ku DPP ndibodza lona kuti no anthu silingathandize chifukwa ukana masiku chero kucha tiyapeza anthu okomweko talimbikiza kuti atakapangeni ife tikubwera komweko izi kumazuma konena mabodza masiku ake asala pang'ono kukwana chifukwa posa chetu apa chomwe chitachitike tsopano nchonena kuti ma presidential candidate akhala makapereka mapepala awo oyimira president ku ma electoral commission ndipo anthu atazaona kuti anthu ajamanena izi amangotinamiza PDP jakoma iyo ndipo PDP ikupanga za serious PDP ni chipani chomwe chakonzeka pachoka kukapikisana nawo komaso wa mboma. Tathokoza kwambiri olemekezeka chifukwa chotilola kuti tilankhulane nanu mu program ino ya Election Spotlight pano pa Kanema wa Mzati. Inaso ndikuthokozeni komaso ndikuyamikeni chifukwa cha ntchito yaikulu momwe mukugwira ngati Mzati yozindikiritsa amalawi. Ndipo ndikufunira zabwino chaka chimenechi cha 2025 mugwira ntchito yanu bwino kuti amalawi apitire kuonera Mzati apitire kuikonda Mzati. Kufikiranso pamenepo ndiye pamapeto pa programu yathu ya Election Spotlight pano pa Kanema wa Mzati. Tithokoze kwambiri kuti munapanga chisankho choonera programu imene mulendo wathu msiku la lero anali olemekezeka Dr. Kondwani Nankuma amene ndi phungu wa dera la pakati pa boma la Mulanje komanso mtsogoleri wa chipani chija cha People's Development Party PDP. Ine ndi Crispin Dzimbiri ndithokoze nzanga Joe Somera amene anali pa kamera komanso Kilion Masia amene ndi mkozi wamkulu wa programu ino. Kufikiranso sabata mawa amene tizabwere ndi mulendo wina mu programu ino. Tiufuneni zabwino zonse makoma nonse.